Hnub no yog lub 7 hli, hnub Friday vas thib 27, xyoo 2020, nyob rau tim Hmoob Village. Nyob rau hoob no muaj tag nrho Hmoob cov qub nom qub tswv thiab Hmoob cov nom cov tswv puag 75 los txog rau lub zim txwv no, Hmoob cov nom cov tswv cov duab nyob tag nrho rau hauv lub hoob tsev no na. Ntawm no yog peb yawg hlob Txiv Thaj Neej Phoo Vaj Pov, tus nyob ntawm txiv hlob Thaj Neej Phoo Vaj Pov daim duab no yog yawg Kiab Toom Looj Nplej Yob. Kiab Toom Looj Nplej Yob na, nws lub title thiab nws txoj kev ua nom ua tswv, lub sij hawm twg rau lub sij hawm twg los muab sau rau daim me nyuam ntawv dawb no. Peb txiv hlob Thaj Neej Phoo Vaj Pov daim ntawv lawv sau hais tias yog nws ua dab tsi dab tsi, yog nyob rau hauv daim ntawv dawb me uas lawv muab sau rau hauv nws qab nws daim duab no. Ntawm no yog peb txiv hlob Thaj Neej Phoo Vaj Pov. Rau peb tiam neeg no ces nws yog tus coj Hmoob, cuag li peb Hmoob tsis muaj huab tais ces yawg hlob Thaj Neej Phoo Vaj Pov yog peb tus vaj rau tiam no na. Daim duab nyob ntawm yawg hlob Thaj Neej Phoo Vaj Pov ib sab no yog Phas Nyas Tub Npis Lis Foom. Nws qhov title thiab nws cov npe ua hauj lwm lawv muab teev cia rau qhov no. Ho nyob rau ntawm lawv cov duab no ces lawv kuj sau ib daim plaque cia hais tias ntawm no yog Hmong Leaders Exhibition Hall no na. Ces qhov Hmong Leaders Exhibition Hall no ces yog ib chav nyob rau tim Hmoob Village no. Kuv muab thaij pub rau nej cov nyob deb, uas cov nyob txawv nroog txawv lav txawv teb txawv chaw, uas nej tsis pom peb Hmoob cov nom cov tswv txhij txhij txhua. Hnub no kuv yuav tuaj muab thaij tso rau nej sawv daws saib, kom nej paub tag nrho peb Hmoob cov nom cov tswv cov tseem ceeb na. Txuas mus rau sab no, kuv yuav mus thaij Hmoob cov nom cov tswv puag thaum peb txiv hlob Thaj Neej Phoo Vaj Pov coj peb ya ntuj qub qab 75 los txog rau zij txeeb no. Kuv yuav coj peb mus xyuas tag nrho peb Hmoob cov nom cov tswv na. Kuv yuav tsis muaj lub sij hawm thaij ib leeg zuj zus, tiam sis kuv coj nej mus saib kom ntau li tau ntau tau. Sab no muaj cov duab ntawm peb cov nom ib cov tswv. Tus no kuj yog Colonel Neej Tswb Thoj. Tus no yog, peb mus saib lawv daim ntawv nyob qhov no, yog Colonel Tub Pos. Ntawm Colonel Tub Pos ib sab no kuj yog peb yawg hlob Colonel Suav Yaj, yog tus no na. Nws lub koob lub npe, nws lub npe thiab tes dej num nws ua yog sau rau hauv daim ntawv no. Dhau no mus, kuv yuav coj nej mus xyuas cov nom cov tswv uas nyob rau tim Hmoob lub tsev teev nom teev tswv no. Tus no yog Colonel Txoov Tuam Muas Tub Lwj. Daim ntawv lawv sau nws npe thiab nws tes dej num nyob rau ntawm Thaj Neej Phoo Vaj Pov txoj kev coj yog daim no. Dhau no mus kuv yuav coj mus yees ntxiv thiab. Nyob rau sab tim no kuj muaj Hmoob ob tug nom ob tug tswv daim duab muab tso ua ke li no. Thawj thawj tus tom no yog yawg hlob Colonel Mus Txawj Pov. Nws lub npe thiab nws cov tes dej num yog nyob rau daim ntawv no. Yaj Ntsuab Pov, Yaj Ntsuab Pov, Coj Kham Ntsuab Pov los, Deputy Governor of Xieng Khouang Province. Coj Kham Ntsuab Pov Yaj no yog tus no yog. Ok. Ces tus nyob rau ntawm Coj Kham Ntsuab Pov ib sab no kuj yog uas Lis Teb, Lis Nyiaj Vwm, uas yog Nais Koom Paj Tsab Lis Nyiaj Vwm tus tub. Nws lub title yog Mister Lis Teb Lis Nyiaj Vwm, Director of the Lao Government's Ministry of Interior and Political Advisor of Military Region 2. Ntawm no yog Lis Teb Lis Nyiaj Vwm na. Dhau no kuj yuav muaj cov nom cov tswv nyob rau tom no thiab. Ntawm tus no, tus no ces lawv ho tsis sau daim me nyuam ntawv me me qhia hais tias nws yog leej twg. Ho tus nyob ib sab ntawm no ces kuj pom daim me nyuam ntawv me me lawv sau rau no thiab. Tus no yog uas Lis Txooj Cawv los Lis Cawv, yog Pub Thees Lis Txooj Cawv na, Member of the Lao National Assembly, Xieng Khouang Province, Laos. Tus no yog uas Nais Koom Paj Tsab Lis ib tug tub, ib yam nkaus li Lis Teb Lis Nyiaj Vwm na, nkawd yog kwv tij. Dhau tom no mus kuj muaj cov nom cov tswv xws li cov no, nej kuj yuav pom cov duab thiab. Tus no Mus Xwm, Member of the Lao Assembly, Xam Nuam Province. Tus no Mus Xwm na. Tus no yog uas nws daim ntawv yog Los Tswb Tsab, Member of the Lao National Assembly, Luang Prabang Province, Laos. Cov no kuj yog Hmoob ib co nom ib co tswv, kuv mam thaij duab tso rau nej tias yog leej twg rau leej twg. Dhau tom no, tag nrho hoob no yog Hmoob cov nom cov tswv xwb na. Tus no yog Mus Tsu Tsab, yog ib tug Mayor of Xam Nuam. Daim duab no thaij li no rau nej saib na. Ho tus no yog Coj Moos Ntsuab Toog Yaj, tus coj moos nyob rau Xieng Khouang Province, Laos. Coj Moos Ntsuab Toog Yaj nyob Pom Kheb na, tus no na peb nyob ua ke, puag thaum peb tseem me nyuam yaus lawv twb yog ua coj moos kav teb kav chaw lawm na. Tus no nyob ntawm no kuj tsis muaj duab thiab. Tus no ces yog uas Monsieur Li Xyooj, coj moos Moos Nyaj, Xieng Khouang Province, Laos, yog tus no na. Tus no yog Los Thaiv Vaj, coj moos of Xam Nuam, Hua Phan Province. Hua Phan nrov nrov. Yog tus no yog tus coj moos kav Hua Phan ntawd na. Nej saib zoo os, thaum hluas kuj muaj hwj chim kawg li na. Cov no kuj yog ib co nom ib co tswv. Cov no yog cov uas toj xeem na. Tus no yog Mayor of Muang Phon, Phu Pheej, Vang Vieng, Laos. Tus no tus coj moos nyob Vang Vieng, Phu Pheej na. Nws lub npe hu Xia Thoj. Tus no yog Nais Koom Nom Tub Lauj uas yog Thaj Nws Phooj Vaj Pov tus uas huam naj xam nyob Looj Ceeb na, nws koog ntawm Tub Lauj. Thaum hluas kuj muaj hwj chim kawg li na. Dhau ntawd mus, tus no kuj yog nais koos Nyiaj Hawj Lauj. Dhau tom no mus kuj muaj cov nom cov tswv coob coob tus, uas ntawm no yog uas nais koos Paj Tsab Lis, yog ib tug civilian leader and assisted Phaya Tuj Bi Li Foom in Xiang Khuam Province, Laos. Nais koos Paj Tsab Lis uas nws kuj muaj ob tug tub muaj koob nrov npe ua nom ua tswv nyob yav ntuj qab, ib tug kuj yog Lis Teeb Lis Nyiaj Vwm, ib tug kuj yog Lis Txooj Cawv los yog Lis Cawv Lis Nyiaj Vwm, ib tug uas muaj koob nrov npe thiab, nais koos Paj Tsab Lis na. Ntawm no kuj yog Hmoob cov nom cov tswv thiab, kuv coj nej mus ncig ib lwm no kom nej pom na. Ntawm ib tug kuv paub zoo dua nyob ntawm no kuj yog uas Lis Txhiaj Foom, yog one of the very first Hmong to be educated and worked as secretary to Kiab Toom Lauj Npliag Yob in the early 1900 li na, and sent his children to school, where later they become successfully political men. Hmoob no na, tus Lis Txhiaj Foom no yog Tsev Neeg Lis Foom tus yawg ntag. Tus no kuj muaj coob tus thiab, tiam sis tus no mas tsis pom lawv sau npe rau qhov no, tiam sis kuv nco tias tus no yog uas Yaj Soob Lwj ntag, kuv nco na, nej nco ntsoov tias Yaj Soob Lwj, tus nws hluas nws lub npe zoo no. Thaum ub kuv tuaj kuv kuj pom lawv muab nws ib daim me nyuam ntawv me me qhia tias Yaj Soob Lwj thiab, tiam sis lawv muab tshem tawm, tias kuv tseem nco tus tus neeg hais tias tus no yog Yaj Soob Lwj daim duab na. Dhau ntawd mus, cov nom cov tswv nyob sab tom no. Tus no na, peb tus phej nrov tshaj plaws yog Nab Npis Lis Lwm na. Nab Npis Lis Lwm nws kuj muaj daim duab tsim txiaj kawg nyob rau qhov no thiab. Nab Npis Lis Lwm tes 28 uas tus Nab Npis nrov tshaj plaws nyob qab ntuj no, twb tsis yog nyob rau Thaj Naj Phoov Vaj Pob, txoj kev tswj kav teb kav chaw nyob yav ntuj tim ub xwb. Dhau no mus, muaj cov nom cov tswv coob leej coob tus nyob rau sab no thiab. Kuv yuav coj nej mus ntsib cov nom cov tswv, thaij cov ntsej muag rau nej pom, cia nej tej qub niam qub txiv ces nej yeej paub na. Ho peb tug nyob rau sab theem siab zog theem kawg zog no yog peb tug nom Hmoob Vwj na. Tus no yog huab tais Vwj Paj Yias. Peb Hmoob thawj tug huab tais uas peb Hmoob lees paub hais tias thaum nyob Suav teb ua tsov ua rog nrog Suav tiv thaiv peb Hmoob, huab tais Vwj Paj Yias daim duab tshawb fawb raws li keeb kwm mas yog rau 1795 rau 1796, nyob puag Suav teb nws tau sawv peb Hmoob cev tua rog nrog Suav. Thaum lub sij hawm ntawd Hmoob kuj muaj zog kawg nkaus thiab. Keeb kwm qhia tseg tias Vwj Paj Yias tau sawv los coj Hmoob tas li Hmoob ib tug huab tais, mas peb Hmoob tej hluas tej laus los lawv ib txwm hais tias nyob Suav teb peb Hmoob muaj ib tug huab tais hu Vwj Paj Yias no, ces daim duab yog tus no na. Tus no yog uas peb Hmoob ib tug nrov tshaj plaws nyob hauv keeb kwm dab neeg Hmoob, tus no yog Vwj Paj Cai, sawv rog tua Fab Kis thaum 1918 rau 1925. Tus no yog ib tug phej ntawm Hmoob na, Vwj Paj Cai, tsis yog Hmoob Vwj xwb, tiam sis Hmoob ib tug thawj coj tiv thaiv Hmoob, xab maim puag thaum Fab Kis tuaj tsuj Hmoob es tus no yog tus sawv tso rog tua Fab Kis. Tus no yog Mas Zoj Vwj Mais yog ib tug thab ham ntawm Thaj Niaj Phooj Vaj Pov uas lub npe hu Vwj Mais no na. Yog ib tug kuj muaj koob muaj npe nyob rau Hmoob keeb kwm dab neeg yav dhau los tsis ntev los txog niaj hnub no thiab. Rau sab no kuj muaj ib co nom ib co tswv Hmoob. Tus no yog Tub Ntxawg Lis Pas Laum. Lawv kuj tsis qhia tias nws lub title yog dab tsi tiam sis nws hnub qub ntau kawg li na tus hlob no. Tus no yog Colonel Tooj Tuam Yaj. Tus no yog Colonel Neej Yim Yaj. Dhau no mus tseem tshuav Hmoob cov nom cov tswv coob kawg nkaus rau sab tim no thiab. Colonel Nchaiv Yaj Muas tus no na. Nej tej ua niam ua txiv nej pom mas nej nco na, Colonel Txooj Neeb Vaj yog tus no na. Kuv thaij tsuag tsuag li no kom nej pom nej cov duab thiab. Colonel Lis Nom Tsas nyob Fab Kis teb tus no kuv paub zoo na. Colonel Lis Nom Tsas, Colonel Nyiaj Xyooj Thoj tus no na. Kom nej pom ntsej pom muag li no, nej paub tias nej niam nej txiv yog ib co neeg tseem txiaj tseem ceeb nyob rau peb Hmoob keeb kwm, muaj cov no peb Hmoob thiaj li tuaj tshaj neeg nyob Amelikas teb no. Tus no yog Colonel Ntxoov Nruas Lauj, Battalion Commander, Operation Military number 2 na. Hlob tus no yog leej twg koj puas paub? Tus no yog Colonel Vaj Yeeb yom. Muaj tsis